Da ni'n darlledu'n fyw heddiw yma tan 6 o'r gloch oherwydd mae yna berfformiad arbennig yn y prif gylch ddiwedd y prynhawn yn cloi y gweithgareddau yma, sef côr ffermwyr Hawkstone. Nhw yn illodd Britain's Got Talent a heddiw ar stondin Hybu Ci Cymru yn helpu, dwi'm yn siŵr, Elwen Roberts. Mae yna 2 aelod o'r côr, dewch i ni weld sut siap maen nhw'n gael arni yn y gegin. Y 2 Aled sydd yma, 2 o amaethwyr o Bywys, Aled Pentre Mawr. Dyma fo, Pentre Mawr a Cwm Llynedd fan hyn yn y gegin sydd wyth i Aled Griffiths, ti'n iawn? Da ni allan o'n comfort zone ma heddiw. A be mae Elwen wedi gofyn i chi wneud, Aled? Wel, mae gen Aled Cigeidion a mae gen i Gigoen. Gan mae'r ffarmwr defed sydd... Dwi erioed wedi cael yng ngalw'n biffio o blaen, ond fi sy'n cwcio'r biff. Gadi mi fynd at y bos rwan ta. Elwen, sy'n siap sydd ar y ddau yma? Wel, ma'n wych. Chwarae teg, yn den y sgiliau torri da fan hyn gen Aled yn doedd. A dycha, mae gen i Julian strips fan hyn gen y to. Yn dal yn gyfan. Oedd yna fwy o fin ar y gyllell yma nag oedd yr un sy'n gen o'i adre. Dwi'n nim. Dwi'n dyfysau di'n iawn. Wel, ar hyn o bryd. Ond mae heddiw, Aled, yn ddwrnod mawr iawn i gôr ffermwyr Hawkstone. Wel ydy mae o ar y teg. Dyn ni wedi cael gwahoddiad i ddod i ganu yn y prif gylch yn y Sioe. Tro cyntaf fyddwn ni'n canu yng Nghymru. Felly ydy mae'n dipyn o beth. A jyst i ddeud y fori ymlaen, dyn ni'n mynd i studio recordio i ddechrau recordio yn albwm cyntaf. Sbio gwenu mae o. Wel, mae wedi bod eisiau hyn erioed ydy ddwyr. A i feddwl, peth di, dyn ni'n mynd i'r un studio recordio, Real World Studios, lle mae bobl fel Adele wedi rhywun o'r enw Adele, dwi wedi clywed sôn amdani. Ond mae'n debyg bod hi wedi bod yn recordio. Dim yn ffarmio, nag di? Dim yn ffarmio, ne. Mae'n fan o'n fo, mae'n debyg. Ond ych chi'ch dau yn hen gyfarwydd y maes y Sioe yma'n Llanelwedd, ond mae'r ffaith bod y côr yma yn dod yma heddiw yn ddigwyddiad go arbennig, sy'n ni'n meddwl. Wel, mae'n wych, mae un o ddau o'r aelodau'r côr yma, diolch yn deall Cymraeg, ond mae y ffaith bod ni'n gallu croesawu yn cyd-aelodau'r gôr Hawkstone yma. Dilo fyny pwy sy'n aelodau o gôr Hawkstone, members of the Hawkstone Choir? Hey! So there's 3 of us, at least that have turned up. Mae 3 o'n ni yma, o leia. Trial dy biarth, mae ddechrau da. Yn bosib iawn. Ond ie, mae'n neis gallu croesawu'n ffrindiau newydd yn y gôr Hawkstone yma i Lanelwedd. Un ffenest siop ni yma yng Nghymru, ynde, ia. Dyma ni, da ni'n paratoi'n cynnyrch ni fan hyn yn wylo medrus Elwen. So bydd y llosgi nag oes Elwen, da ni'n iawn? Da ni'n cadw llygad, da ni'n gallu gwneud 2 beth. A beth sydd wedi bod yn ddoniol ydy, mae'r pawb o'r côr yn edrych ymlaen mwy ddod i ganu yn y Sioe, a mae nhw'n mynd i'r studio recordio enwog. A dyn nhw wir. Ynddo, maen nhw'n edrych ymlaen. Pas ynddo, mae'n gynulleidfa henfawr. Mae'n gwybod am y Sioe, mae Ysbrynydde erioed wedi cael cyfle i ddod. Felly, ydy, mae'n mynd i fod yn brofiad a hanner. Ydy, mae o, dydy. Sut deimlo ti'n meddwl fydd o bod yn y prif gylch yna, y lle'n llawn a chanu? Mi fydd, par y teg. A mae gennym ni surprise bach fan hyn llawes i... Wel na, dwi wedi cyddio fo fyny mwy uwch fan'na. Ond, ie, gewch chi weld nes ymlaen o hwnna, dwi'n mynd i ddweud. Wyt ti'n gwybod? Pidiwch o poeni, diolch yn mynd i wneud y full monty neu ddim byd fel yna, mae'n iawn. Os a gliw ta, beth yw surprise? Wel, da ni gen bo ni yma yng Nghymru, o'n i'n meddwl fysa'n nais gallu canu rhywbeth. Yn Gymraeg, wrth gwrs, felly gewch chi weld beth ni'n mynd i ganu. Da ni wedi bod yn dysgu Cymraeg yn... Godda. Da ni wedi bod yn dysgu'n ffrindiau o dros y ffin i ganu'n Gymraeg. A mae'r rhain yn nhw wedi chwarae teg, mae nhw tipyn o siep. Ydyn, mae nhw. Wel, mae gen nhw athrawon penny gamp yn does, y ddau Aled yn hyn. Edrych ymlaen i fawr. Deudwch neb, cofiwch. Na. Nawn ni ddim deud wrth neb. Ymlaen ar coginio,